Амыр-менди-ле, эргим көрүкчүлерим. Бо хүнгү дамчыдылгавыс уламчызы болза чон аразында кижи деп, кижи чон аразында. Ийе, ыяап-ла кижи чон аразында. Ол кым дизе, мен бөгүн силерге таныштырып берип көрейн. Бөгүн болза бээр чалап алган аалчым база дыка солун, тускай. Чүге дээрге мен кады, ооң-биле кады бо амгы үелерде черле ажылдап, кылып чоруур ажылым, актёр, артист салымны кады күүседип, бистиң сцена кырынче үнүп, солун шиилерни болгаш янзы-бүрү хөглээшкин, солун концерттерни кылып чоруур кижи мен. Ынчанганда бээр чалаан аалчымны мен силерге таныштырып көрейн. Ол болза Виктор Көк-оол аттыг Тыва национал театрының аныяк артизи Шоюн Шеңне Александровна бо мында аалдап чедип келген. Экии. Чедип келгениңер дээш улуу-биле четтирдим, Шеңне. Бо хүнгү ам чугаа-домактың ам кол утказы дизе-ле, бистиң бо театрның амыдыралының дугайында база эвес, а боттарыңарның хууда болгаш ажыл-ижиңерде театрдан аңгы чүнү кылып чорууруңар дугайында айтырыгны мен салыр мен. Ынчанганда ам бир дугаарында болза салыр айтырыым, бистиң ам дүрүмүвүс бар мында, бо дамчыдылганың ам хоойлу-дүрүмү дизе-ле ам, черле каяа бодарап төрүттүнген сен, кайы черниң төлү сен, ада-иең кымнарыл, биске таныштырып берип көрем. Чалап алганыңар дээш улуу-биле четтирдим. Харын ам төрүттүнген черим болза, Кызыл хоорайга чогум төрүттүнген мен. Ачам чурту Тес-Хем кожуун, авам Ош-Наадан. Ачам болза ам бо Россияның алдарлыг журнализи, бүгү назынында болза ам солун-сеткүүлүнге ажылдап, «Сылдысчыгаш» солунну болза ам 21, 22, барык 22 чыл иштинде кол редакторлап чораан, амгы үеде болза хүндүлүг дыштанылгада, ынчалза-даа бодунуң болза хууда бичии чаштарга «Алдын кушкаш» деп сеткүүлдү, «Салгынчыгаш» деп сеткүүлдүң кол редактору. Авам болза бүгү назынында үнүп кээримге-ле черле кадык камгалал яамызынга ажылдап чораан, ол болза экономист мергежилдиг. Амгы үеде болза ам ачамга дузалажып, бистерге дузалажып, база хүндүлүг дыштанылгада бистерни деткип, ынчап чоруур ам. Бодум болза ам, билир силер, театрда ам 18, бо чылда болза, бо ийи дээр 18 чыл ажылдап турар мен. Ам 2 чыл болгаш-тыр бе ам. Чаңгыс курсчуларывыс-биле 20 чылдаанывысты эрттирер деп мындыг сорулгалыг. Шак мындыг. Ындыг болза, Кызылга төрүттүнген болуп турар силер. Ийе. Ындыг болза, Кызылдың кайы школазын, кайы демдек школазын дооскан силер? Бир дугаарында болза кирген школам, бир класста кирген школам, тос-даа школаже кирген мен, ийи класста орта өөренген мен. Ооң соонда беш дугаар школаже шилиткеш, Кызылдың болза беш дугаар школазын дооскан мен. Доостурган башкым болза Раиса Борисовна Күжүгет. Ажык чоргаарланыр мен ынак мен башкымга, ынчаш өскен-төрээн районум дээр бе, чүү дээр чүвел. Южныйның кызы-дыр мен. Ынчангаш беш дугаар школаны база эки доосканымга, башкыларымга мөгейип болза, өөрүп чоргаарланыр чыдыр мен. Оон ыңай ам кончуг эки билир-ле болза, Шеңне, ноябрь айның 1 хүнүнде болза ам бистиң Тыва Республикада болза тыва дылдың сайзыралынга, тыва дыл дугайында хүннү чарлаттынып кылган-на болгай-ла. Ийе. Ону кончуг эки билир бис, эргим көрүкчүлер. Ам ынчанганда ам черле кандыг чүү-даа болза, ам бо дамчыдылганың кол утказы болза, бистиң болза ам ыяап-ла янзы-бүрү ак-көк экраннарга бо бистиң чонда көргүзүп турар, кончуг бо амгы сайзыраңгай үелерде чүгле мындыг ажыл алыр болза, интернет четкилеринде эвес, аңгы мындыг хааржактар, телевизорларда көрүп турар кылдыр ындыг тыва дылга дамчыдылгавыс турган болза, мен дыка-ла манаскаар мен. Ынчалза-даа болза бо айтырыг элээн нарын болуп турар, ынчалза-даа болза тыва дылды черле сайзырадып, тыва дылывысты черле үнелеп, тыва дылывысты черле каяа-даа болза ыяап-ла эдип чугаалап чоруурувус эки деп ынчаар бодаар-дыр мен. Ынчанганда ам тыва дыл сээң ол өөренип турган школаңга тыва дылга сени өөредип турган бе? Ийе. Беш дугаар школаның болза тускай эки мээң болза ам четтиргеним илередир чүүлүм болза, шынап-ла, орус-даа дылды меңээ эки шиңгээдип өөреткен башкым, доостурган башкым Раиса Борисовна Күжүгет. Тыва дылды болза база шак-ла ынчалдыр ынак кылдыр, хумагалыг эдилээр кылдыр, ынакшылым тыва дылга ам-даа өшпээн, ынакшыл, тыва дылды болза бо үеде ам харын аныяк өскеннер бичии уттуп турарынга болза харын хомудаар мен, ынчалза-даа олар база кызып турар деп база билир мен, ынчангаштың тыва дылды болза база ынак башкым, солун башкым, Уттундурбас башкым Ефросиния Бичелдеевна. Үш класстан тура болзам, чүү дээр чүвел, тыва дылды эъди-кежимче сиңе бээр кылдыр, тыва дылга аргалыг болза, тыва дылды чараш эдилеп, шын эдилеп өөреткен башкымга болза мөгейип четтирер кижи-дир мен. Оон аңгыда болза чүгле тыва дыл болза эвес, ам англи дылды база өөредип турган. Черле бодум болзам бойдузумдан ындыг математика, геометрия, физика дээн чижектиг сан-чурагай-биле холбашкан эртемнерни шоолуг хүлээп албас мен аан. Харын чүү дээр чүвел, харын бойдузум ындыг болган ол ыйнаан. Ынчалза-даа дыл кичээлдерин, дыл эртемин аажок сонуургаар мен. Тыва дылды болза күзелдиим-биле өөренип, шуут саны мөге деп чогаалды болза канчаар шээжилеп өөренип турганым ам-даа утпас мен. Кол-ла чүве харын эки чүүл, ам бодап турарымга, ада-иемниң ачызында, башкыларым ачызында, кады эдижип чораан эш-өөрүм ачызында орус-даа дылды, тыва-даа дылды дең ажыглап, дең эргелиг кылдыр ажыглап, ам аргалыг болза, холувазын база кызыдар мен, ынчалза-даа ам черле дески чүве кайда боор ам, ынчалза-даа дөмей-ле эдискээр мен, ам-даа өөренип, ону болза утпазын кызыдар мен аан. Оон мындыг айтырыг бар шээй. Бис ам кончуг эки билир, ам-даа көрүкчүлер база билир-ле болгай, ам театрда база ам ажылдаар база ам, орус дылда чугаалаарга, актриса, бистиң артист кылдыр ажылдап чоруур-ла болгай сен. Ынчалза-даа театрдан аңгы ам мен кончуг эки эскерип көрүп чоруур кижи мен, мону илередиксеп чугаалаксап турар мен. Ол кандыг дизе ам, эргим чонум, көрүкчүлерим болза ам, шээй болза ам, чүгле театрның иштики ажылы база эвес, сцена кырынга оюн-тоглааны көргүзеринде эвес, а даштыртан үнгештиң чоннуң элбек хүлээлге көрүжүн база күүсеп чоруур кижиниң бирээзи бо. Ол кандыг утка дизе, чижээлээрге, чазактан болза чоннуң хөгледиишкин оюн-тоглаазынга шеңнени ыяап чалап алыр, даштыгаа-даа, кончуг изиг-соокта-даа хамаанчок чалап алыр. Аңаа тыва дылы-биле, үлегер сөзү-биле, орус-даа сөс-биле болза ам, ажыы чугаалаар болза ам, солун улуг хөглээшкиннерниң болза бир удуртукчузу, башкарып чоруур, сценаны башкарып чоруур, чугаа-домакты илередип чоруур кижиниң бирээзи бо болуп турар. Оон мындыг айтырыг бар ийин, Шоюн шеңне. Даштын, театрдан аңгы даштын ажылга ажылдаарга, сээң бо театрда ойнап, хөглеп, чон мурнунга көргүзүп турар бо улуг ниити ажылыңга болза театрның шаптыктаашкын турар боор-дур бе, кандыг-дыр? Харын чогум ындыг кончуг, ол дээрге ам шаптыктаашкын дээрге шаптык чогум катпайн турар, база дөмей ажыл болуп турар. Ынчалза-даа ону ам база кылырда ам дарга-башкыларывыс, удуртукчуларывыс ам база эде көрүп турар, ажылымга болза шаптык, кол ажылым болза ам театр-ла болгай, ындыг ажылга хөй улуг шаптык катпазы-ла дээш база харын көрүнүп, чамдыкта харын диленир, айтыртынар апаар, ону ам харын чазактан, кырындан база дөмей томуйлап каар, сени ам албан кээр дээрге ам черле ажылга шаптык катпазы-ла болза, ажылым күүседиксеп чоруур мен, дузалажып чоруур мен, харын чажам дивес мен, харын чамдыкта шынап-ла шуут арга чок, шии азы харын бир гастроль таваржы болза, харын шаптаазыннар ындыг тургустунуп кээр. Ам ынчалза-даа дөмей ол база бир өске башкарып чоруур, бир концерт, бир оюн-тоглааның башкарыкчызы дээрге база дыка улуг хүлээлгелиг, харыысалгалыг ажыл-дыр ийин. Ынчангаштың меңээ ол ажылды дагзып, идегеп чоруурумга бо удуртукчуларымга, даргаларымга болза база четтиргеним илередип мөгейер кижи-дир мен. Ам бо мени ам бодап турарымга, барык кандыг каш чыл иштинде болза сцена кырынга үнүп, чазак чергелиг көргүзүглер база харын театрның бодунуң база ажылдарын чаар башкарып чоруур мен. Ам бодап турарымга, чамдыкта мындыг бодалга чедип кээр мен аан. А окту шуут ам көрүкчүлер мени көргеш, ынча-дыр ийин, ам база бо уруг шей дээштиң чалгаарай берген эвес бе менден, бо өске азы өске кижи чок чүве бе аан дээш база айтыра бээр мен аан. Бир харын чок, ам сеңээ дээш кээр дээштиң, мындыг-мындыг дээрге база меңээ өөрүнчүг, ынчалза-даа база дыка ындыг харыысалгалыг ажыл болуп турар. База солун ол ажыл таварыштыр база хөй солун ажылга база ажыктыг, чуртталгага база, амыдыралга база херек апаар ындыг солун кижи таныжып аар. Таныш-көрүштүг боор, эш-өөрлүг апаар чорду, шынап. Дыл-домак сайзырадыр. Дыл-домак база сайзырадыр-биле, база харын чуртталгага база харын кандыг-даа болуушкуннар чүү-даа таваржы бээр болур-ла, ынчангаш бо ындыг янзы-бүрү көргүзүглер байырлалдарга болза мынчаар улус-биле таныжып билчип аары болза чугула. Мынаарымга чүгле бодунуң чаар долгандыр думчуунуң мурнунда долгандыр болуп турар болуушкуннардан эвес, а оон-даа ыңай дашкаар база оон өске солун талалардан база кижи бодун эскерип көрүп чоруур. Өөренир чүүлдер дыка хөй-дүр ийик бо үеде, ынчангаштың кижи ам чүгле бодун долганып чурттаар болза солун эвес аан. Өске улустарның амыдыралын база билип чоруур болза эки, өске кайда солун чүүлдер болуп турарын база кижиниң бодунуң чуртталгазынга ажыктыг деп бодаар мен. Оон мындыг айтырыг бар, Шеңне. Театрның амыдыралының чуртталгазының дугайында ам айтырар ынчаарымга, кол бодуңнуң сээң ажылың театрда ам янзы-бүрү база хүлээшкинни удуртуп башкарып турар-ла болгай сен але сцена кырында. Ынчалза-даа болза бо амгы үеде бистиң театрывыстың байдалы кандыгыл? Ажырбас, эки ажылдап турар бис бе, азы анаа дески бе чоруп турар бис бе, азы бистиң сайзыралывыс бедик болуп турар бе? Кайызын ылгап болур сен? Харын чогум мээң ону харын ынчалдыр ындыг деңнел бээр, мээң көрүжүм-биле алыр, мээң көрүжүм, мээң сөзүм чугула деп санавас мен. Мен ам чүгле ажылым күүседип чоруур кижи-дир мен. Ынчалза-даа дөмей-ле бистиң делегейде чаңгыс борбак тыва театрывыс, мен бодаарымга, дөмей-ле черле бедик деңнелде. Мен ам театрымга ынак мен, театрны ам-даа сайзырадырынга болза ам-даа күжүм бээр мен, ам-даа ажылдаар мен. Ынчангаш чогум театрда ам бо үеде өскерлиишкиннер болуп турар. Ынчалза-даа харын эки деп бодаар мен аан. Кандыг-даа өскерлиишкиннер дөмей-ле экиге чедирип кээр деп бодаар мен. Кандыг-даа өскерлиишкиннерни кижи хүлээп аар апаар. Ол өскерлиишкиннерге чагыртып алгаш болза, кижи боду-даа өскерлип болур, эки-даа талазынче. Ам ону кижи ам боду хүлээп аар-дыр ынчангаш. Ам багай чүве болуп турар бе дээрге, багай өскерлиишкиннер бе дээрге, чогум ам база багай эвес. Ынчалза-даа харын дөмей-ле кижиниң сагыжы ышкаш болбас аан. Кижиниң күзели база мындыг болган болза, мындыг болган болза деп, каан кижи база сагышсырап, күзеп чоруур. Ынчалза-даа ам чүү-даа болуп турар болза, дөмей ол байдалга чагыртып, ол байдалда өөренмишаан, бодун ол байдалга өөредип чурттаар апаар ам канчаар. А мен бодаарымга, ам дөмей-ле черле дески чүве турбас, бир хүн сен бедиктерже үнүп турар сен, бир хүн сен ол бедиктен бада бээр сен. Театрывыстың база ам салымы ындыг-дыр ийин, дөмей-ле ам чүгле бистиң театрывыстың база эвес, ам делегейде кайда-даа дыка хөй театрлар, организациялар ам черле амыдырап, ажылдап чоруур, ынчангаш бодаарымга, бо өскерлиишкиннер ам черле бир-ле түңнелге чедип кээр бис деп бодай бээр мен. Кады болган ам шупту ажылдап чоруур, бир-ле бергелерин эртип, ону ажып-шыдаптар болзувусса-ла, дөмей-ле ам кандыг-даа түңнелге чедип кээр бис деп бодаар, ам идегээр кижи-дир мен. Ам бо айтырыг салымның салыпкан чылдагааны, кол утказы болза, бистиң театрывыстың ам черле сайзыралы эки, чүге дээрге бистер кол-ла чүүл болза тыва дылывыс, тыва домаавыс, тыва угаанывыс, тыва сагыш-сеткиливис, тыва мага-бодувусту чонга шын эки түңнелдиг бараалгадып чоруурувуска, биске оон өске чүнүң-даа херээ чок. Шын-на. Чүге дээрге ам делегейде чаңгыс борбак тыва театрывыс-тыр. Ынчангаш тыва театрывысты камгалап, үнелээр ужурлуг бис. Аразында кандыг-даа кижи, дарга-бошка-даа, кандыг-даа кижи болгаш аразында кымнар-биле-даа месилдежип турза, бистер ындыг эвес. Бистиң месилдежир чүүлүвүс дээрге тыва дылывыс, тыва домаавыс дээштиң чонга эки илередир ужурлуг бис. Ынчанганда шак бо айтырыгга кончуг эки харыылап бергениңер дээш улуу-биле четтирдим. Силерге четтирдим. Чүге дээрге кижи черле ажыл-агыйын черле бактавас, үнелеп чоруур. Чүге дээрге кижиниң ам бистиң мынча дээр чоп, кайы-даа дээди эртем-биле өөредип чоруурга, уран чүүл талазынга бир дугаарында сээң амыдыралың дээрге, сээң хууда амыдыралың, ийи дугаарында сээң ажылдап чоруур театрың, уран чүүлүң ол дээр. Бистиң-биле тудуш, хинивис-биле тудуш, уран чүүл черле кезээде бистиң чүрээвисте сиңип каан чоруур. Четтирдим, Шеңне. Оон мындыг айтырыг бар, Шеңне. Амгы үеде ажы-төлүң бар бе? Каш кижи бар? Амгы үеде, ийе, мен болза ийи чараш чаптанчыг оолдарның иези-дир мен. Улуг оглум болза амгы үеде Анапада болза үш дугаар курста өөренип тур, үш дугаар курстуң сургуулу. Бичии оглум база-ла Кызылдың болза 5 дугаар школазының 2 дугаар класстың өөреникчизи. Харын ам бо, чүү дээр чүвел, ийи оолдуг болурга база солун аан. Олары ам ынчалза-даа ийи оолдарым театрны шоолуг ынчаар сонуургавас. Улуг оглум театрның болза үезинде база бичии тургаштың, силерниң ол Чингис-Хаанның кинозунга база бичии чаш тургаштың тырттырып, ийе, киржип турган, тырттырып турган, ынчангаштың театрның база артынга, кулисалар артынга, көжегелер артынга-ла маңнап өзүп келген, кайызы-даа өзүп келген оолдарым-дыр. Бичиизи база ам-даа өзүп турар, чогум база сонуургал, ынчалза-даа улуг оглум театрга хандыкшылы чок. Сонуургалы бар-даа болза, чүгле шии көрүп алгаштың сонуургап каарындан өске, оон ыңай улаштыр салым ам хуузун театр-биле, уран чүүл-биле холбажыр деп харын ындыг черле сөс дыңнаваан мен. Ынчангаш бо амгы үеде болза ийи оглум дээш, ийи оолдарымны харын эки Тываның төлептиг оолдары кылдыр өстүрер деп шак-ла мындыг хүлээлгелиг мен. Эр хей. А мен кончуг эки билир мен, кандыг-даа актриса, актёр кижиниң ажы-төлү театрга ажылдавазын деп бодап чоруур. Ону билир мен. Чүге дээрге бо амыдырал-чуртталга бир нарын берге, чон-биле ажылдаар, кижи-биле амыдырап чурттаар, дыка нарын берге-ле болгай. Оон ыңай мындыг айтырыг бар шоюн. Сен ам черле харын ам бо кыс кижиниң назында ам черле ам база назы-хары шору, угаан-бодалдыг, сагыш-сеткилиңер кончуг бедик, угаанныг кижи-ле болгай силер. Мындыг айтырыг бар. Черле сээң бодалың-биле, Шеңнениң бодалы-биле, сагыш-сеткили-биле, көрүжү-биле маңаа харыылап берип көрүңерем. Ынакшыл дээрге сээң бодал-сеткилиң-биле ол кандыг турар ужурлуг? Шын ынакшыл. Кандыг ынакшыл дээриңер ол? Мен ам ынакшыл дээрге кайы бир ынак кижизинге кады чурттап чоруур мен. Ынакшыл дээр янзы-бүрү болгай. Кол сээң хууда амыдыралыңда ынакшыл кандыг болур ужурлуг? Харын мээң ам берге айтырыг-дыр, харын ам бо үеде ам база шинчилеп чоруур айтырыгларның бирээзи, ам-даа ол төндүр шинчилеттинмээн айтырыг деп бодаар-дыр мен. Мээң ам амгы бо хүнде болза тургустунуп келген бодум хуумда бодалым болза, бир дугаарында хүндүткел деп бодаар мен. Шуут угаан баш, ам медерел чок кылдыр ынакшыырга база шын эвес апаар аан. Кижи ам дөмей-ле бир дугаарында бодунуң күзелдерин, бодунуң канчаар хүлээп аарын, бодунуң бодалдарын, чүү дээр ол, бир дугаар сен бодуң салыр ужурлуг сен аан. Канчаар ол кижиге, чаныңда чурттап чоруур кижиге чүү дээш ынак сен, чүү дээш хүндүлээр сен, чүү дээш чуртталгаңны бо кижи-биле, чаныңда чемненип олурар, удуп чыдар ол эжиң чүү дээш бо кады чурттап чоруур сен, бир дугаарында. Ам айтырыын салыр. Мен болза харын ам бо үеде ынчаар боданып турар-дыр мен. Ам харын эң-не бир дугаар харыылаарым болза, хүндүткел ыйнаан. Кижини кижи кылдыр хүндүлеп чоруурунда деп бодаар. Ийе, ынакшылда кол-ла чүүл хүндүткел. А хүндүткелдиң иштинде ынакшыл турар ужурлуг. Ийе, харын. Мындыг хевирлиг болуп турар, ийе. Оон ыңай мындыг айтырыг бар, Шеңне. Бистиң бо амгы үеде, кончуг бо сайзыраңгай үеде, харын база берге, кончуг хамчыктыг берге аарыг үезинде ажыл-агыйывыс-даа чамдыкта туруптар-ла болгай-ла. Ынчалза-даа бис чон-биле кады ажылдывыс черле үспес бис. Кылып чоруур, кылыр-даа бис. Ынчалза-даа база бо амгы үеде эр, тыва эр хиндиктиг кижи, сээң бодалың-биле, бодун канчаар алдынар ужурлугул бо ниити чон аразынга? Харын дыка берге айтырыг-дыр. Мынчаар харыылаптар боор мен. Харын ам ийи оолдуң иези болганда, бир дугаарында эр кижи кыс хиндиктиг, харын авазы ышкаш кылдыр, кыс хиндиктиг чонну бодунуң иези ышкаш, өстүрүп каан иези ышкаш, шак мынчаар көөр болза эки деп бодаар мен, хүндүлеп чоруур болза эки. База бодунуң бо төрээн чуртун үнелеп, ону болза черле кандыг-даа аргазы-биле бичии-даа болза экижидип, сайзырадып чоруур ындыг сорулгалыг боор болза эки деп бодаар мен. Ам чогум харын ындыг эр бүдүштүг, чараш шаңныг оолдар бар аан. Мээң харын эштерим аразында-даа, коллегаларым аразында-даа. Ынчангаштың ам ынчалза-даа бо үеде харын чамдыкта хоорайга каяа-даа чоруп чорааш, кижи көөрге, үениң аайы-биле болза харын база көрүштер өскерлип турар апарган аан. Чамдыкта харын база дүвүрей бээр мен. Бо мындыг берге харын интернет четкизи ол сайзырап турар, интернет бо четки таварыштыр база аныяк-өскеннер өске багай чүүлдерге база өөренип, хандыкшып болур аан. Чүү-даа болуп турар шей делегейде, кижи бо телевизордан-даа көрүп, бо телефонундан-даа болза көрүп турарга, улус кижилерниң, кижиниң угаан-медерелин өскертиптер боор аан. Анаа чурттап чораан кижи ам база харын хөй чүве көрүп алгаш, интернет таварыштыр бир хөй чүве, хөй чүүлдер көрүп, номчуп алгаштың база өскерлип болур. Мен ам кижи ам боду бодунга бүзүреп, чүү дээр ол, бодун хүнден хүнче сайзырадып чоруур болза экен. Бо дээрге багай чүве-дир, бо дээрге эки чүве-дир, мынчап турувуста мынчап баар чадавас, мону кылыптар болзувусса эки боор ышкаш деп, чиик ындыг сайгарып, ана изиг угаан-биле, изиг угаан-биле ынчалдыр чаңнавас болза эки деп бодаар мен. Чүү-даа кылырының бетинде боданып аар, чүү-даа чугаалаарының бетинде боданып аар деп бодаар-дыр мен ам чогум. Эр кижи ам черле бүдүжүнден, бойдузундан эр болурундан, чүгле ону шын төндүр бүгү назындан бодун сайзырадырындан хамааржыр деп бодаар-дыр мен. Четтирдим. Оон ыңай ам бо үе дамчыдылгавыс черле ам үе-шактыг дүрген-дарган аттыг ынчаар эрте бээр-ле болгай. Буруудатпайн көрүңер шиңне. Сөөлгү мындыг айтырыг бар шиңне. Эр кижиниң дугайында бичии ынчаар чугаалаштывыс, ам эр кижи кандыг боор ужурлуг, кыс кижиниң сагыш-бодалында болза мындыг деп чугааладың. Ам бо амгы үеде херээжен кижи. Чараш бистиң херээжен чонувус ажы-төлүнге үлегерлиг чижек болур деп бодаар болза, херээжен кижи эр кижиниң ажылын кылбышаан, херээжен кижиниң ажылын кылбышаан, кымның-даа ажылын кылбышаан, шак мындыг чаңныг чурттаар болза, эң күштүг херээжен кижи ол болуп турар бе амгы үеде? Харын үе-шагның аайы-биле ындыг бодуңнуң айтырыыңга база харыылаптың ышкаш, дыка ынчангаштың шын мен чогум ам бодап турарымга, ам бодап-даа эскерип, ам кайда-даа ону бижип, чырыдып турар чүве, шынап, үениң аайы-биле дыка хөй херээжен чон боттары, ажы-төлүн боттары өстүрүп турар апарган. Чарлып турар өг-бүлелер дыка хөвей. Чүгле бо Тывада эвес, бүдүн делегейде ынчаар болуп турар. Эң-не кол, эң-не хөй, чүү дээр чүвел, эң-не хөй бо болуушкуннар, эң-не хөй чарлыышкыннар болза, барык чылдагааны. Чок, чылдагаан эвес, чүү дээр чүвел, бо хамчыктыг аарыг эгелээр, бо эрткен чылдан тура эскерип турарымга дыка хөвей апарган. Хомуданчыг база дүвүренчиг апарган. Чүге дизе ам бистиң ам өзүп орар ажы-төлүвүс дээрге бистиң ам чуртталгавысче улаштыр уламчылаар. Олар ам шиңгээдип көрүп турар-ла болгай. Улуг улустарны көрүп тургаштың бичии чаш төл өөренир апарган. А мындыг боор чүве, бо ачам дээрге мындыг боор, авам дээрге мындыг болур чүве дээш, ону көрүп турар, ынчаар угаанында шиңгээдип турар боор. Ам көрүп турарымга, чааскаан ажы-төлүн азыравышаан, өөретпишаан, боду ийи-үш ажылда четтигип, эр ажылды кылып чоруур херээжен чон дыка хөвей. Ам ол багай болуп турар бе? Ол багай болуп турар. Чогум харын бир эвес өг-бүле тудар болза, харын бот-боттарының өг-бүле иштинде хүлээлгелерин үлежип аар боор. Чамдыкта ам шуут база ам чок, бо дээрге эр кижиниң, сээң ажылың-дыр, бо дээрге мээң ажылым-дыр дээш база ындыг бир-ле чүүлдерде болза, харын чүү дээр чүвел, бот-боттарын билчип, дузалажып турар болза эки аан. Бир ындыг үеде бот четтикпейн баар үеде кыс кижи кылыптар азы болза, ол үеде кайы мен чаптайн, мен дузалажыптайн, мен четтигиптейн дээш база бот-боттарын карактажып, хүндүлежип чоруур харын ол ында деп бодаар мен. Ам мен бодум болза хуумда эр-даа ажылды кылып шыдаар мен аан. Чажым дивес мен, ам дөмей-ле кижи кыс болганда, дөмей кижи кыс иштинде ындыг кыс, чүү дээр ол? Кыс өзекти тудуп тургаш, дөмей-ле мен кыс кижи мен, мен херээжен кижи мен, мен канчап ону, кижи дөмей-ле бодун хүндүлээр, үнелээр апарган. Ам шуут аражоктуң аражок чедип бээр, ам дөмей-ле эр ажылды кылыр апаар сен. Ол өзекти ам ушта октапкаштың кылыр. Октапкаш, ам чаңгыс кижи ам көрүп алгаштың манап турар болза, ам дөмей үе чоруп турар, чуртталга уламчылап турар, ынчангаш ам дөмей-ле кижини чуртталга каяа-даа өөредип, чүге-даа өөредий бээр боор аан. Кижи ам каяа-даа, кандыг-даа байдалга дөмей-ле чурттаар апаар сен, дөмей-ле ол байдалдан үнер апаар сен. Ынчангаш бир-ле бурганче тейлеп алгаш азы бир-ле болдунмас чүүлге идеге алгаш чурттаар болза, ам чуртталга туруптар. Четтирдим шеңне харыылааныңар дээштиң, бөгүн бистиң дамчыдылгага чедип келгениңер дээш улуг өөрүп, амырап ор мен. Чүге дээрге мен кончуг эки сени билир мен, бичии чажыңдан тура. Ынчангаш бо айтырыгны ам улуг кижиге салыр ужурлуг айтырыгларны салыптым. Чүге дээрге ам сен база улуг кижи-дир сен, амыдырал-чуртталгаңда элээн хөйнү көрген, билген. Херээжен кижиниң дугайында болза ам, чонум, бөгүн чугаалаштывыс, эр-даа кижиниң дугайында. Кол-ла чылдагаан болза ам, херээжен кижи кезээде херээжен кылдыр бодунуң өзээн, хинди-бодалын кезээде арттырып алыр деп шеңне чугаалады. Ынчалза-даа болза кончуг бергедээшкиннерге алыспас деп бодаар чогуза, сээң кады чурттап олурар эжиң, кады шилип алган эжиң, кады элээ четтинчип алгаш, куспактанчып алгаш, кады кылаштап чорааш, месилдежир болза эки бо амыдыралды. Чүге дээрге амыдыралдың каржы-дошкун, бергезин шупту улустар берге, нарын деп бодап чоруур. А херек кырында бистиң амыдырал-чуртталгавысты боттарывыс-ла нарыыдадып, бергедедип чоруур бис. Ынчанганда, чонум, бөгүнгү дамчыдылгавысты соксадып көрейн, келир неделяның ортаакы хүнүнге чедир менди-чаагай, байырлыг. Четтирдим, Шеңне. Четтирдим силерге база. Байырлыг. Байырлыг. Менди-чаагай.